Esta es muy sencillo de armarse. Pueden ver aquí, se le ponen sus patitas. Este es algo que Brian está inventando ahorita para sus patas, para que se detenga. Ahora muéstrame ahí cómo puedes meter las manos para si alguien quiere hacer algo. Este es especial para las personas que hacen las uñas también. Ponen ahí, aquí pueden ver. Puede ser la medida que ustedes quieran.